Učimo se svahili. Tema lekcije: kuhinjska opravila. Kuandaa. Pripraviti. Kupika. Kuhati. Kukata. Rezati. Kukatakata. Sekljati. Kukata vipande. Narezati. Kumenja. Olupiti. Kuosha. Oprati. Kusuza. Splakniti. Kukausha. Posušiti. Kuchemsha. Zavreti. Kukaanga. Cvreti. Kuoka. Peči. Kuchoma. Peči na žaru. Kupika kwa mvuke. Kuhati na pari. Kukoroga. Mešati. Kuchanganya. Zmešati. Kumimina. Naliti. Kuongeza. Dodati. Kupasha moto. Sigreti. Kupoza. Ohladiti. Kuhudumia. Postreči. Kuonja. Poskusiti. Kutia viungo. Začiniti. Kuchuja. Odcediti. Kufunika. Pokriti. Kuongeza. Kupika. Kuchuja. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaruluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.